cyflwyniadau. Mae'r sesiwn yn mynd i cael ei recordio, felly gan obeithio bod pawb yn iawn dy hynny. Cofiwch bod y meicroffons ar mute chi hefyd. A os chi'n gallu'r cadw ymlaen, neu cadw'ch camrau ymlaen, byddwn ni'n ddiolchgar iawn bod ni hefyd. A hefyd defnyddiwch y chat sydd ar gwylod y sgrin i cyflwyno'ch hunain, wneud sylwadau. Mae'n gyfle i rhwydweithio hefyd wrth gwrs a gofyn cwestiynau ac yn y blaen. Byddai'n cadw llygad ar hynny hefyd. Felly, yn gyntaf i siarad yw Arfon Hughes. Mae'n bleser fi wneud bod Arfon wedi dangos y ffordd i fi pethau fel hwylysau gwledig, fel cyn hwylysau gwledig wedi leoli mewn grŵp Cynefin. A mae Arfon yn gyn uwch hwylysau gwledig. A weithio gyda cymdeithasau tai, awdurdodol lleol a chymunedau i ddatblygu tai fforddiadwy i bobl leol. Wedi cysygru yrfa i gefnogi datblygiad gymunedol gwledig ac ymddiffyn iaith a ddiwylliant Cymru wrth gwrs. Ar hyn o bryd mae Arfon yn gweithio fel mentor ar gyfer y rhaglen cymunedau creu cartrefi i helpu prosiectau cam cynnar i ddatblygu i'n cynlluniau tai tan arweiniad y gymuned. A fi'n siŵr bydd Arfon yn gwneud fwy o sylw ar hynny yn ei gyflwyniad. Felly, draw i ti Arfon, cofia bod bwtwm ar y cloc ac yn y blaen. Na, mae'n gyfle, mae'n eitha anffurfiol, felly mae sy'n ei sicrhau bod cwestiynau'n cael ei oli ac sylwadau'n cael ei wneud, achos o fyny i ni'n gallu gobeithio dylan datrysiadau wrth gwrs. Draw i ti Arfon. Diolch Keith, a diolch i chi gyd a Casey am y gwahoddiad i roi rhyw fath o gyflwyniad ar waith fi wedi bod yn gwneud dros yr flwyddyn a hanner diwethaf yma. Pan nes i gael y cyfle i fod yn ymgynghorydd hefo cymuned a grŵp o bobl yn ardal Aberdyfi, mi nes i weld bod hwnna'n dipyn o her i ddeud y gwir i fod yn onest, achos mae nifer fawr yn chi siŵr yn ymwybodol pa mor anodd ydy byw mewn rhai o'r ardaloedd prydfertha ni, yr ardaloedd sydd y mwyaf bwysau o ran bobl o tu allan sydd yn prynu tai ag ati, ac yn awyddus iawn i fod yn ystyried ardal braf i fyw ynddo fo. Ac mi oedd Aberdyfi yn le bendigedig, fel mae nifer fawr o chi sydd wedi brofi bod yno ar gyfnodau gwahanol lle wedi ganfod. Pan ddos y grŵp at Ganolfan Gydweithredol Cymru a'r Gymdeithas Datblygu ymddiriedolaeth datblygu yn ystod y flwyddyn diwethaf, mi oedd yna gyfle i mi gynnig yn hyn i fedru helpu yr gymuned i ddechrau y broses o ddod i wybod mwy am eu cymuned yn benna. Yn amlwg, oedden nhw'n pryderu bod niferoedd tai haf wedi cynyddu, y nifer o dai gwag hefyd yn yr ardal, ac mae hynny wedyn yn neud i rywun feddwl, wel, oes na ddatrysiad i'r broblem. Mi oedd na gynllun o dai wedi cael ei godi, wedi cael ei ddatblygu gan Gymdeithas Dai Adra, rhyw flwyddyn a hanner yn ôl am mwy wrach, ac yn amlwg mi oedd hynny wedi diwallu llawer o'r angen. Ond erbyn i waith gael ei wneud y rha yma, mi oedd yn amlwg nad oedd yr angen na ddim yn ddigonol felly, ac mi oedd mae rhaid ystyried wedyn be ydy'r ffordd ymlaen felly. Mae'n jyst rhoi ychydig o syniad i chi, dyn ni sôn am dai gwag a gartrefi. Mae yna rhyw 322 o ailgartrefi yn Aberdyfi a rhyw 25 o dai gwag dros 12 mis oed yn yr ardal. Dyn ni sôn hefyd am bod nifer yr bobl sydd yn byw yn Aberdyfi, mae yna rhyw 870 o bobl yn byw yn Aberdyfi. Mae yna 62.3% o'r olwydydd yna wedi prisio allan o'r farchnad dros eu hanner nhw. Ac mae hynny'n deud llawer iawn am gymunedau lle mae y pwysau o tu allan yn creu dipyn o her i rywun fod eisiau byw yn ei gymuned ei hun.
Pan nes i gael y sgwrs cynta efo chydig o aelodau o'r grŵp oedd wedi penderfynu mae rhaid ni wneud rhywbeth ynglyn a'r broblem yma trio cadw pobl yn eu cymunedau. Oedd yna bryderon bod y gwasanaethau yn dirywio, oedd yna bryder hefyd am y gwasanaeth achub bywyd môr ar NLI, oedd yna ddim digon o bobl yn gallu fod yn ynglwm efo hwnnw, ac oedd hwnnw'n bryder hefyd yn gyffredinol o ran lle oedd bobl oedd eisiau symud o gartreu rhieni, pobl oedd eisiau symud am resymau bod y perthynas wedi torri ac eisiau rhywle i fyw yn lleol nunlla iddyn nhw wneud. Ac yn amlwg oedd hynny yn rhywbeth oedd nifer o'r aelodau'r grŵp tai ac ati'n awyddus iawn i geisio mynd i'r afel efo. Pan nes i gychwyn trafod hefo nhw, mi nath o'n ddod yn amlwg i fi bod angen gwaith nid unig canfod gwybodaeth ar lefel leol, ond ar angen mynd i'r afel hefyd hefo pwy oedd yn gallu gwneud gwahaniaeth yn yr ardal. Mae'r ardal o fewn ffin Parc Cenedlaethol Eryri o ran cynllunio, ond hefyd mae o fewn ardal y Cyngor Gwynedd o ran tai. Yn amlwg oedd rhaid cael mewnbwn gan y ddau awdurdod i be oedd yn bosib i wneud yn yr ardal, ac yn amlwg pan gychwynes i holi ynglyn â be oedd posibiliadau o gael cyfarfod, mi yn amlwg oedd diddordeb syth bin i fedru cael cyfarfod hefo pobl Aberdyfi i fynd i'r afel a be oedd yn bosib i wneud. Chwarae teg i Cyngor Gwynedd a'r Parc Cenedlaethol ac i hwylusydd tai gwledig sydd yn gweithio efo grŵp Cynefin, ac mi gafwyd cyfarfod i ddechrau drafodaeth ar y ffordd ymlaen a penderfynu o gael gefnogaeth gan Cyngor Gwynedd a'r Parc Cenedlaethol fel partneriaid yr hwylusydd tai gwledig, bydden ni wedyn cynnal arolwg wedyn i ganfod yr wybodaeth. Yn y cyfamser, nathon ni'n wneud gwaith i holi y Cyngor Gwynedd a fydden nhw'n fodlon gyrru at y berchnogion tai gwag y sir oedd yn ardal Aberdyfi i ganfod faint o'r tai gwag mae oedd yn debygol o ddod ymlaen i gael i'w cynnig ar y farchnad, neu fydden nhw ar gael ar gyfer pobl leol yn y dyfodol. A mi fydd hwnna'n cymryd chydig bach o amser ac mi gafwyd cadarnhad bod yna lythyr wedi mynd allan, a mi fes i'n delio hefo chydig o ymholiadau gan rhai o bobl oedd efo tai gwag ar y pryd. Felly, chymod, mae'r pictiwr yn edrych yn eitha du o safbwynt Aberdyfi. Aberdyfi mewn ardal go anodd i ddatblygu mwy o dai ynddo fo. Ac mae'n amlwg o'r drafodaeth gafon ni hefo'r aelodau lleol bod nhw eisiau edrych ar pocedi o safleoedd posib efo gallai cael ei ddatblygu, ond hefyd y teimlad oedd ganddyn nhw bod nhw eisiau bod yn rhan o unrhyw ddatblygiadau a bod nhw eisiau bod yn gyfrifol am pwy fydd yn cael y tai yna yn y dyfodol felly. A wedyn mae hwnna'n greiddiol i unrhyw un sydd yn ystyried creu rhyw fath o grŵp sydd eisiau edrych ar i'w dyfodol i'w hardal nhw, bod nhw hefyd yn ystyried, wel, os dyn nhw'n bwriadu edrych ar gyfleon ar gyfer eu cymunedau, wel, mae angen ystyried beth yw goblygiadau hynny. Fel grŵp anffurfiol, mi fuon nhw lwcus iawn o gael cefnogaeth yn neuadd bentre Aberdyfi, neuadd Aberdyfi. Fuon nhw hefyd hefo aelodau o'r Cyngor Cymuned ar y grŵp anffurfiol yma, a hefyd oedd yr cynghorwyr, y cynghorydd sir yn gefnogol i'r grŵp, ac oedd hynny hefyd yn gymorth i fynd ar pethau gam ymhellach felly. Pan nathon ni drafod yr arolwg, wel, oeddwn ni'n teimlo bod yr arolwg am dai yn unig ddim yn ddigonol i bwrpasau Aberdyfi felly. Fel gallwch chi ymygu mewn lle prydferth, mae yna nifer fawr o wasanaethau a busnesau yn ystyried i dyfodol yn sgil bob math o broblemau a heriau tu allan i'r ardal, ac oedden nhw eisiau gweld be oedd posibiliadau dynnu a gwella gwasanaethau presennol yn ogystal â tai felly.
A wedyn mi wnaed 2 holiadur mewn un mewn ffordd, sef holiadur am 2, ond hefyd holiadur am yr bobl a'r gwasanaethau, a'r busnesau ac ati, a'r cymdeithasau oedd yn lleol. O'n nhw'n sôn am y neuadd bentre yn amlwg, neuadd Aberdyfi, oedd sôn am y clwb golf, a pêl-droed, a'r capeli ac ati, a'r eglwys ac ati. Felly mi oedd yna nifer o gymdeithasau a diddordeb mewn canfod be di dyfodol yr asedau a'r gwasanaethau hynny. A mi aed ati wedyn hefo Resource for Change, a deio yn Resource for Change i ddechrau llunio holiadur a wedyn cael yr holiadur yna wedi i'w gymeradwyo wedyn gan y cyngor a'r partneriaid yn lleol. Mi nath yr cyngor sir a'r parc yn amlwg gefnogi'r cynllun i fedru canfod mwy o wybodaeth, ac yn amlwg oedd hynny yn hanfodol i fedru symud y cynllun yn ei blaen. Mae'r parc cenedlaethol yn amlwg yn ymwybodol iawn bod pwysau ar le fel Aberdyfi, felly am y rheswm does am llawer y gyfleon i godi tai yn yr ardal, am y rheswm daearyddol mwy na dim byd arall. Ond beth bynnag, mae'r droddiad drafft wedi cael ei lunio erbyn hyn, ac mae'r cyngor a'r grŵp lleol yn barod yn dechrau trafod beth ydy posibiliadau i symud i'r cam nesaf. Wrth gwrs, mi nath yr arolwg godi nifer fawr o sgwarnogod, ac un sgwarnog oedd wedi codi yn benodol oedd bod na busnes wedi cynnig i busnes yr hatach na'r brisau farchnad i'r grŵp i fedru cadw i'r gwasanaeth yn lleol. Petai wrach yr busnes wedi cael ei gonig ar y farchnad yn gored, mae'n bosib na byddai'r gwasanaeth yna wedi mynd yn 2 gwyliau a byddai'r gwasanaeth wedi cael ei golli. Ond wrth wneud y arolwg, mi godwyd nifer o syniadau a gynigion fel bod y grŵp wedyn yn gallu trafod hynny ar gyfer y dyfodol. Felly mae'r gwaith arolwg hwnna wedi bod yn hollol greiddiol i'r grŵp. Mae o wedi bod yn bendant yn rhywbeth maen nhw wedi cael bydd allan ohono, ac mi fydd hwnna fatha rhyw blueprint bach ddigon defnyddiol wedyn i symud ymlaen, neu ceisiadau am arian ac ati, a mae hwnna wedi bod yn hollol greiddiol i symud y cynllun ymlaen. Felly, os ydy'r grŵp yn awyddus rwan, y cam nesaf i'r grŵp ydy sefydlu hunain fel corff cydweithredol sydd gyda'r nod cymdeithasol yna o fod yn barod i wedyn i ymateb i gynigion o dir ac eiddo ac ati mwyn gallu cael y cyfle wedyn i fynd ati i brynu neu gynnig y cyfleon wedi bobl brynu cyfraniadau i brynu yr adeilad neu'r eiddo felly, neu'r tir. Felly mae yna nifer o ffyrdd rwan y medar y grŵp symud ymlaen i fedru ymateb i'r her sydd yn lleol, ac gobeithio a bydd yr gefnogaeth wedi rhoi a nifer o bobl eraill wedi rhoi yr hyder iddyn nhw a hyder i gymuned Aberdyfi i gymryd perchnogaeth a bod yn hyderus wan i symud ymlaen i'r dyfodol i gael y teimlad bod nhw'n gallu gwneud rhywbeth cadarnhaol ac yn hollol ffyddiog a gallen nhw gael i'w cefnogi gan bob bynnag sydd yn gallu cynnig cymorth nhw. Dwi'n meddwl lai stopio fan'na, Keith, mwyn i mi gael yn wynt ata, ond hefyd i gael rhyw syniad o lle mae pawb yn hynny. Ydy hynna'n iawn am y tro, Casey a Keith? Iawn, Arfon. Mae yna gyfle i ofyn cwestiynau ar diwedd y sesiwn hefyd, ond gan bod bach o amser da ni nawr, felly Arfon, os mae gyda rhai cwestiynau, os ych chi eisiau rhoi ar chat, allai weld efo ni'n rhwyddach, felly na os ych chi'n rhoi llaw lan, ond os mae rhai yn rhoi'ch llaw lan ar y sgrin, jyst yn sgrolo trwyddo nawr. Nid gweld neb.
Os mae gyda rhywun sylw? Mae gen Griffith gwestiwn. Griffith, na ti Griffith? Ia, diolch yn fawr chdi am y cyflwyniad yna. Ia, sôn am y treth premium yn benodol dwi eisiau gwneud yn fama. A sut mae hwnna'n gallu ffitio fewn. Oherwydd i mi, fel aelod o Cyngor Gwynedd, nes i bleidleisio dros codi'r premium yma yn y gobaith y fysa'r arian yn cael ei defnyddio i helpu'r pobl hynny oedd yn cael ei effeithio weitha gan y broblem o gormododd o dau hag i unedau gwyliau. A mae Aberdyfi'n un o'r llefydd hynny. Ond ymddengys yn lle diweddar yma o cynllun tai bod llawer o'r arian sy'n cael ei godi allan o'r premium yma yn cael ei rhoi teg at pethau dylsa cael ei ariannu yn ynhyb i gan arian craidd y cyngor ynde. A mae yna, oedd y cabinet yn bodlon iawn efo'r 50% a dwi'n cofio'n iawn adeg yma blwyddyn dwytha, mi o'na gyfarfod a nes i cynnig bod ni'n godio i fyny 100%. A mi oedd y cabinet yn erbyn hynny, cos oedd gen nhw ofn o effeithio ar y llif arian ma oedd yn mynd i effeithio yn eu tyb nhw ar y cynllun tai yma. Ond yn y pen draw, mi ddaru ni ennill y dydd a mi godwyd o i fyny 100%. Felly, da ni sôn o beth wmbrath arian ychwanegol yn dod i fewn i Gwynedd rwan. A mae eisiau dwyn pwys ar yr aelodau sy'n cynrychioli'r ardaloedd sy'n cael ei effeithio fwyaf, bod angen defnyddio'r arian at y diben hynny, sef i helpu pobl ifanc cael tai yn yr ardaloedd sy'n cael ei effeithio fwyaf ganddo fo ynde. A wedyn, dwi'n yn gwybod beth di sylwadau chi ar hynny. Mae jyst un sylw Griffith, cyn bod arfon yn ôl fan'na, felly. Mae sylw yn y chat i gael, oedd wrth i'w rysel, a oedd i'r treth, neu'n gwmwr treth na, os oedd y ring fence o'n ddech, oedd i fe gwffo cael ei defnyddio am rhywbeth benodol. Pob sir yn ein wahanol, mae Sir Benfro yn ein wahanol oedd yn y treth cyngor yn nhw'n wneud. Oedd i'r un peth y cyngor Sir Gwynedd? Wel, oedden ni wedi gobeithio, achos pan nath dyfed y cyn arweinydd roed y cynnig yma ger bron yn 2016, mi gafwyd gwelliant y cynnig dyfed gan cynghorydd Selwyn Gruffydd o Porthmadog, sori, Morfa Bychan a Porth y Gedd, a bod rhan mwyaf o'r arian yn cael ei wario ar helpu pobl ifanc cael tai i'w prynu ac i'w rentu yn yr ardaloedd hynny sy'n cael ei effeithio yn benodol gan y crisis yma. Rwan, dwi'n gwybod bod chdi'n gallu sgeilio fel awr a fyddi di'n just stopio fo'n stand, deud ar hyn a hyn o niwad, ond mae eisiau iwsio pen reswm, wrth gwrs. Ond, yn saff i ti, nath rhan mwyaf pobl yn pleidleisio i godi hwn, mwyn llenwi bylcha yn coffra'r cyngor i gael y bylcha yna yn yr arian craidd sydd y fod yn talu am llawer o pethau sydd fewn yn y cynllun tai sgin Cyngor Gwynedd rwan ynde. Da ni wedi colli'n ffordd yn fan'na. Maen nhw'n defnyddio'r dadl bod chdi yn erbyn helpu pobl clota yn y sir ac ati wrth just defnyddio'r arian yn yr ardaloedd arfordirol yma. Wel, dyna'r rheswm godwyd o'n y lle cyntaf, treth cyngor sydd fod i ddelio efo gweddill ynda. Os ga i ddweud, jyst yn gyffredinol yn ydy, mi oedd, does na neb yn amlwg eisiau talu mwy o dres na maen nhw'n dalu ar hyn o bryd yn amlwg felly, ond ac oedd y cyngor yn amlwg yn awyddus iawn i roed arian i Aberdyfi yn amlwg bod y premium yn amlwg wedi godi yn ardal Aberdyfi a bod o angen i dalu neu i gyfrannu nôl i'r ardal felly. Ac nad oes di'r cyngor ddim wedi gallu cadw yr arian yna i ardaloedd lle mae'r arian wedi godi yn wreiddiol, ond o leia mae yna rhyw fath o gynnig wedi roed bod na fwriad i wario arian yn Aberdyfi yn y dyfodol lle. Dyna'r math o sylw wnaed yn y cyfarfodydd dyn ni wedi gael felly. Diolch yn fawr.
Mae cwestiwn i'r Helen o ran yr arolwg. Mae ddim bosib i bobl rhoi bar mewn ddilliau eraill neu o trwy arolwg yn unig neu mae'n galed ar hyn Covid ar hyn wrth gwrs ni'n ffili cael gweithgareddau agored er mwyn cael pobl mewn i cael sgwrs ac yn y blaen. Ond tra'n bod beth wyt ti'n meddwl am hynny? Ie, o safbwynt, fi'n just bi ar, sori, os dwi wedi mynd ar chydig bach o gyfeirio nhw, dwi'n edrych ar gwestiwn gen Simon Jones, felly ynglyn â chymod, premiumau, lle chymod, yn amlwg, dyle bod canran o'r premium fod yn mynd yn ôl i gymunedau lle maen nhw wedi codi am y resymau amlwg, felly does a ddim digon o dau yna ac ati i fedru cynnal y gymuned yna. Mae'r Aberdyfi yn mynd yn dawel iawn dros y gaeaf, gwasanaethau wedi dirywio achos does a ddim digon o boblogaeth. Mae'r ysgol wedi cael, fel o'n i'n dweud. Felly mae'r niferoedd y bobl sy'n byw yn Aberdyfi yn dipyn llai na fydde fo fel arall. Ac o safbwynt yr arian sy'n cael ei godi yn lleol yn amlwg, wel, mae angen ystyried beth yw posibiliadau rhoi hwnna nôl. Ydy o'n bosib prynu tir, be bynnag dir sy'n yna, prynu eiddo gwag, ac o bosib bod yn lot mwy rhagweithiol yn lleol felly, bod y gymuned leol yn cefnogi unrhyw drefniadau neu unrhyw anghenion arolwg o gymuned lle. Mae'n dod lawr i'r gymuned ei hun i weithredu dros ei hunain mewn ffordd yn pen draw, a dwi'n meddwl o ddifri wan, os ydyn nhw o bobl eisiau gwneud rhywbeth yn eu cymunedau eu hunain, mae rhaid yn nhw'n wneud eu hunain. Does am disgwyl i gynghorwyr lleol na awdurdodau lleol i wneud ar eu rhan nhw bellach. Mae rhaid i'r gymuned eu hunain wneud y gwaith dros eu hunain. Mae sawl sylw i gael yn y chat. Mae cwestiynau gyda Simon, mae Helen wedi gofyn, mae sylw da gyda Tamsin Stirling yna hefyd. Ond felly gwneud gyfle ar diwedd y sesiwn i dynol i rhai o'r hynna, achos fi'n gwybod nawr mae yn cyflwynydd nesaf, siaradwr nesaf, sef Sean Jones. Bydd cyfle gofyn cwestiynau syth ar ôl cyflwyniad Sean, achos yn anffodus bydd ddim ar gael ar diwedd y sesiwn sydd gyda ni praw yma. Felly, Sean Jones, Sean yn cyd-gyfarwyddwr ac ysgrifennydd Menter y Plu, Menter Gymdeithasol wedi lleoli yn Llanymstydwy. Yn 2019, fe godon nhw gyfraniadau cymunedol i brynu tafarn y Plu, rhywbeth i ni'n gobeithio wneud lawr yn ardal fel un fach y gwylod Ceredigion, so bydd hi'n diddorol iawn o ran clywed beth sydd â Sean i weid. Gobeithio bod y bwtwm hyd, dage. Felly, gan ein eli at ei chadw fel tafarn a siop Cymraeg traddodiadol mewn ethos ac iaith. So, mae hynny'n rhywbeth holl bwysig wrth gwrs. Yn 2020, fe wnaethant hefyd brynu capel bach, hen gapel wrth ymyl y dafarn, a mae'n rhedeg fel llety gwyliau bydd y gymuned. So mae hwnna'n rhyw ffrwd ffynonell arall o ran incwm. So, Sean, draw i ti. Diolch yn fawr, edrych ymlaen. Diolch yn fawr. So, na i jyst roed hanes i chi mewn ffordd o lle ddothon ni o'r dechrau. Fel o ddarfan dweud fyna. Mi ddoth y cyfle i brynu dafarn y Plu a sylweddoli bod rhaid i ni yn y gymuned wneud o'n hunan gan bod yna neb yn dod i'n achub yn eich. A dyma benderfynu sefydlu Menter y Plu ym mis Medi 2018 gyda'r bwriad o gynnal share offer i fuddsoddi yn y fenter er mwyn prynu'r dafarn leol wedi bod ar werth ers rhai blynyddoedd. Oedd y perchynog ar y pryd yn awyddus i werthu i'r rywun lleol a wedi gwrthod ambell i estron oedd gyda'r bwriad i droi reiddo yn anedd preifat. Wedyn, yn ilcus yn hynny o beth lle. Wedyn, erbyn y 1af Awst 2019, llain y blwyddyn, o'n i wedi llwyddo i brynu'r dafarn gyda cymorth Community Asset Development Fund, y WCVA, arian Ewrop, i brynu'r dafarn. A da ni'n rhedeg i wirfoddol ers hynny gyda staff bar yn unig yn cael cyflog ar hyn o bryd lle. O fewn 6 mis i feddiannu'r dafarn, Covid, a wedyn oedden ni'n gorau cau. O hynny'n teimlo bach yn siomedig ar y pryd, ond wedyn mi ddoth ddechrau pethau ddisgyn i'w lle yn ddeclusach ar ôl hyn, am bod o'n rhoi cyfle i ni cael pethau at yn gilydd, a gweithio mwy ar weledigaeth
o greu cymuned gynaladwy. A felly dyma ni'n ceisio am drwydded i gau o tu ôl i'r dafarn mwyn creu rhandiroedd yn y gymuned. Ac o fewn 6 mis o'n i wedi llwyddo i gael y trwydded a wedi paratoi'r tir a wan mae yna 15 o leiniau wedi cymryd a rhestr aros i fynd. Mae yna waith datblygu dal yn digwydd yn y cae, gyda polytunnel cymunedol yn cael ei godi o fewn rhai misoedd mwyn tyfu bwyd ag ati a'i werthu yn y dafarn. Yn ystod yr ail lockdown, mi ddaeth hen gapel bach y pentraf ar werth, oedd ar y pryd yn eiddo i gwpl o stoc yn Trent, oedd yn gosod y lle fel llety gwyliau ac yn ei ddefnyddio fel ail dŷ. Penderfynon ni fel menter a bysa ni'n ceisio brynu a gwarchod adeilad hanesyddol arall y pentra rhag estroniaid. A y bwriad o'r dechrau oedd gosod yr eiddo fel llety gwyliau ein hunan a bod y pres yn aros yn yr ardal ac yn bod ni yn rhyw fath o dechrau ar gynllun dwristiaeth cymunedol. Mi ddechreuon ni'r share offer newydd mwyn dynnu'n bach o arian a gyda benthyciad gan y WCVA tro yma, mi lwyddwyd i brynu'r gapel dechrau flwyddyn yma a wedi bod yn fully booked bron drwy'r flwyddyn. Os ydych chi eisiau gweld y capel, ydych chi'n mynd ar dioni.co.uk a rhoi capel bach i fewn, ydych chi weld mwy fan'na. Byddwn ni hefyd yn reit ffodus i gael prosiect 5,000 ar rhaglen teledu draw i ail-wneud yr ardal tu allan a creu llwyfan yn yr ardd mwyn cynnal gigs ac yn y blaen. Mi brofodd hyn yn lwyddiant ysgubol oherwydd yr cyfyngiadau sydd wrth law yn ddiweddar gyda digonedd o le tu allan. Da ni hefyd efo cynllun benthyg beics cymunedol a teithiau tywys tymhorol fel rhan o'r cynllun twristiaeth cymunedol a gyda rhagor o gyfleusterau ar y gweill yn y dyfodol. Da ni hefyd yn cydweithio efo addysg oedolion Cymru i gynnal cyrsiau IT a nosweithiau hanes yn hyn chwysmisol. Da ni ers dechrau hyn, mae yna amryw o dafarndau cymunedol eraill ar waith a gyda cynnydd mawr yma ffordd yma gael eiddo yn ein cymunedau gwledig ac yn teimlo fod yn bwysig iawn rhannu profiadau yn gilydd. Mae'r dafarn ei hun yn dros 200 oed, ac felly mae angen dipyn o waith arni. A da ni yng nghanol cynlluniau pensaernïol, a felly ni ceisiadau grant ag ati mwyn gallu gwneud estyniad bach i'r dafarn a chreu stafell aml bwrpas yn yr hen stabal yn y cefn. Lle bydd mynediad i logi'r ystafell am gyfnod o amser, rhyw fath o rent yn office, math o beth. Hefyd fel rhan o'r uwchraddio, da ni am greu fflat a'i rentio allan i aelod yr ardal am rent rhesymol iawn. Yn ffordd byddwn ni'n trio ceisio wneud ydy cynnig gwasanaethau mewn llawer o feysydd mwyn buddsoddi yn yr ardal a chreu incwm hir dymor i'r fentar. Dwi'n meddwl bod wedi cyfro rhan fwyaf o bethau da ni'n wneud. Da ni'n fenter gweddol newydd o'n amlwg i ddod sy'n gilydd efo'r un bwriad o achub y dafarn a wedyn mae wedi esblygu fod yn dipyn mwy ac yn dal i wneud ac yn dal i barhau i gobeithio. Wedyn, na fo, unrhyw gwestiynau am hwnni? Gret, diolch yn fawr Sion. Unrhyw sylw neu cwestiwn fi'n bod o ran ochr personol fel grŵp cymunedol sydd wrthi ar hyn o bryd yn creu cynllun busnes ac yn gobeithio rhoi grant mewn wrth gwrs am yr Community Ownership Fund, bod y Llywodraeth Rufeinig. Mae'n heriol wrth gwrs o ran sicrhau bod pawb yn deall beth yw yr cymunedol o brynu tafarn. A sylwadau ni wedi cael yn gweud, chi'n troi mewn i llyfrgell a pethau fel hyn, just yna ffwrdd incwm arall i gael o ran os ni'n cael rhywbeth o gyfniwydiad llyfrau,
Wel, mae'n nhw'n mewn i'r dafarn, maen nhw'n prynu peint neu prynu coffi ac yn y blaen. So, diddorol i weld o ran yr ymgysylltiad felly chi wedi wneud gyda'r cymuned lleol. Rhai, siwt i chi wedi goroesi'r her na felly? Mae o'n rhywbeth sy'n ti'n dysgu wrth fynd yn ei flaen. Mae gennym ni lyfrgell cymunedol hefyd lle mae yna gyfnewid. Mi farwodd un aelod o'r ardal y ddiweddar ac yna fo dorath o lyfrau. A wedyn mae un o'r trigolion yn dod â nhw draw bob yn y hyn ar y silff. Does o ddim byd i wneud ar ochr ni o hynny beth. Mae o'n atyniad allan o nifer lle. Ie, achos fi'n gwybod yn cael ei fel rhywbeth i ni'n edrych yn ei yw, felly bod na dim lleoliad ar hyn o bryd y llyfrgell symudol, felly, so defnyddio hwn, mae fe'n ased i'r gymuned, wrth gwrs, dy fe? Ie. Os rwy'n arall fyna, cwestiwn neu sylw, dwi'n gwybod mae Siôn yn mynd i gorfod i'n gadael ni, felly Simon, mae cwestiwn da Simon Jones. Ie, Siôn, shmai. Ti'n iawn? Ie, mewn ni, oeddech chi wedi ystyried rentu'r capel allan i pobl lleol? Ddim rhywbeth oeddech chi'n medru wneud, Wel, mae'r... Da chi'n meddwl wneud yn y dyfodol, sori. Os fysa ni wedi hel digon o bres yn y share offer, eich sef yn rhywbeth sy'n ni wedi gysidro, ond mae'r benthyciad da ni wedi gael gyda dy pwysau yn golygu sy'n ni'n gorfod chargio $1,500 y mis ar rent, sydd yn rhywbeth sydd ddim yn fforddiadwy i neb bron. Wedyn, yn y dyfodol maith ar ôl ni gael gwarad o'r ddylad eich, ond y bwriad penodol oedd neu siŵr bod yr eiddo yn aros yn dwylo lleol a hefyd bod ni'n creu rhyw fath o ffrwd incwm. A fydd o'n go iawn yn dod â ffrwd profit bron, eich ti dweud, am chydig flynyddoedd. Wedyn, Diolch o. Diolch o. Cwestiwn gyda Alan Shepard i ti, Siôn. Mae'n amser mae gwirfoddolwyr yn rhoi ar gyfartaledd i wneud yn sicr bod y prosiect yn cynnyliadwy? How long's a piece of string? Mae'n mynd a dod o ran defnydd amser yn y dechrau yn amlwg oedd o'n cymryd drosodd dy fwyd i bron o ran sefydlu a meddiannu'r dafarn a felly wedyn mae'r ffocws amser ddim newid wrth amser a wedyn mae dipyn mwy pleserus dyddiau yma gallu mynd i'r dafarn a neud bach o waith a cael peint rhywun pryd. Wedyn, weithiau ti'n weld o ddim mwy fatha gwaith, ond mwy fatha rhannol bleserus. Ond mae'na, gorau ffeindio mewn ffordd, cradera y gwirfoddolwyr a defnyddio nhw mewn ffordd. Fel bod y bai chi ddim yn disgyn ar chydig o'r gwirfoddolwyr. Na, mae hynny'n bwynt bwysig wrth gwrs, achos fi'n gwybod mae dwy ochr os eddi, mae rhai wedi gofyn i ni fel grŵp pam son nhw ar y grŵp cychwynnol. Wel, ni ddim fel ni a nhw, na byd bydd yna gyfle i bobl i ddod mewn i'r grŵp dy beth. Mi'n credu bod hynny'n bwysig, achos mae eisiau sicrhau bod crefyddau pawb yn cael ei defnyddio, wrth gwrs. Cwestiwn da Hugh Russell. Diolch. Sean, fantastic work. Absolutely, really impressive. Yeah, I'm not sure how to phrase this really, but it's something I've been thinking about for a couple of weeks. I don't know if you saw the news down south that Brains put up 99 pubs for sale. 93 of those are freeholds and there's 6 leaseholds in there, I think. There doesn't seem to be anything in the sale catalogue to prohibit whoever buys them from turning them into flats or whatever's more profitable. I live in Cardiff, and I mean, yeah, like every decent boozer within a mile, or most of them would be sold under this, and there's no sort of I don't know. I guess I've just been a bit disappointed not seeing more people getting upset about it. I'm furious, and I've been writing to everybody I can, left, right, and centre to try and kick up a bit of a stink about it. But yeah, then there's towns like Solva,
The harbour pub on there, that's up for sale, and I think that one would probably make more money as a block of holiday homes or whatever. I wondered if anyone had been contacting you from these pubs or communities that are under threat now. Not specifically ones under threat of change in use. More of the contact of they're already in the process of with the owners of purchasing the properties, but purchasing the pub. But with that, there's always pubs are protected if there's enough shouting. Because I know there's a pub in ganlyniad that was struggling to get it converted into a dwelling because there was a public outcry for it to be a pub. But the problem is there's a time limit on that. So you would obviously need to raise a sort of a share capital, and as Arno said, the communities have to do it themselves. There's no one coming to save us. So. Hwna'n diddorol yna gyda Hiw, achos fi'n gwybod yn Llandudwch, St Ogmels, mae Rhydd Gwyn, White Hat, wedi fel grŵp cydweithredol i rhedeg ond wrth gwrs lawr y rhewl o fewn rhannu milltir, mae tafarn brains i gael, a fi ar ddeall bod hwnnw yn cael ei werthu fel rhan o'r gatlog, ond wrth gwrs a fydde yna ddigon o bobl, neu ddigon o ysu am creu hwnnw hefyd fel ased cymunedol, achos mae yna ddoi dafarn mewn ffordd, ddim yn cystadlu â'i gilydd, ond maen nhw'n cystadlu am falle rhai a rhai, os wedi dweud. So, mae'n diddorol, a fi'n siŵr bod yna'n digwydd yn aml trwy Gymru gyfan, wrth gwrs, gyda'r 99 tafarn yma. Mae'r Penhelig Arms yn Aberdyfi yn yr unig categori hefyd, so faint o waith sydd gen y grŵp lleol i feddwl am dafarn yn gystal â tai, dwi ddim yn gwybod. Dechrau fo'r dafarn. Ie, y sylw fyna, gyda Giselle Level, unwaith mae tafarn yn cael ei werthu. Mae fe'n tynnu hwnna mas o'r gymuned, wrth gwrs, achos i ni'n edrych i datblygu tai i'n pobl lleol i mewn cymunedau yma, ond yn aml lle bod yr ysgol wedi cael, mae'r siop lleol wedi cael, y tafarn y llai, so mae'n bwysig bod cymunedau yn cymeryd gwir ddiddordeb yn beth sy'n digwydd yna, a fod yn barod i weiddi am cymorth hefyd. Cwestiwn di Siôn, a gethwch chi gyngor o'r Plunkett Foundation? Wales Co-op gafon ni, dim Plunkett. Mae'r Plunkett yn wneud ar gyfer Cymru, ond bod y Wales Co-op fwy ffocused ar yng Nghymru. Mae fel arfer mae tafarndau cymunedol sydd ar ddechrau yn mynd either or, neu drwy'r Plunkett neu drwy'r Wales Cooperative. Ie, na'r un peth sy'n credu fel ni'n edrych ar grŵp cymunedol gyda Wales Co-op, gyda rheini. Diddorol fel mae Deian a Mhrisiau wedi gweud hefyd o ran hwbiau cymunedol, bod yn dafarn siop neu llyfrgell er mwyn cadw'r calon cymunedol. Fi'n credu bod ni'n gwybod hynny, ond wrth gwrs eisiau. Iawn, os na mae dim sylw arall, neu fi ffyn gweld llaw arall i fyny. Na ni. So, diolch yn fawr iawn ti Siôn. Dwi'n siŵr pwy amser ti'n goffo gadael. Ti'n goffo gadael ni nawr? No, gen i 10 munud bach. O, na ti. So, falle os mae rhywun yn twlu cwestiwn mewn, gen i weld falle allu di ateb ar chat hefyd wedyn di. Os mae na'n iawn. Iawn. Na ti. Reit, mi awn ni symud mlaen nesaf de, yr siarad o dwetha, sef Marc Gahan o Rural Futures Wales, gweithred cymunedol yn Mechno. Mae Marc wedi bod yn gweithio arno. Mae Marc yn gydlynu'r lle ar gyfer dyfodol gwledig Cymru. A'r rhaglen ariannir gan Gronfa Gymunedol y Loteri Genedlaethol ac sy'n cael ei rhedeg gan 7Y a phartneriaeth Bro. Nod y rhaglen yw cefnogi cymunedau i ddatblygu syniadau hunain i fynd i'r afael a'r heriau sy'n wynebu cymunedau gwledig ac yn gwneud y mwyaf o gyfleoedd lleol. By'n gwneud yna'n dirwedd hanes yr ardal, sgiliau, gwybodaeth ac egni preswylwyr. Fi'n gwybod ni'n gweithio gyda grŵp
lle newydd ar hyn o bryd. Maen nhw'n edrych ar tai, achos eto heriau prysiau tai ar arfordir, wrth gwrs. A mae Mark yn gweithio draws Bromachno, Llantwymin a Llanfallin ar hyn o bryd, wrth gwrs. Felly, Mark, draw i ti, de, os yn iawn. Diolch yn fawr iawn, Keith. Diolch hefyd i chi, Casey, am roi y gwahoddiad i ni i siarad amdan Bromachno heddiw, a hefyd am y holl cefnogaeth a chi wedi bod yn rhoi i'r cymryd yn Bromachno hefyd. So thanks very much. Really great to be part of the festival, and I'm just going to share my screen and to have the opportunity to talk about Bromachno. Is that sharing okay now? Dim byd to, Mark. Sorry? Na, bydd ffili gweld. It's not sharing. Dim to, nothing yet. So mae hwnna rwan. There we go. Diolch. Okay, diolch yn fawr iawn. So yeah, so great opportunity to talk about the situation in Bromachno, and I've got Karen from the community who's going to be saying a few words about the experience of what's happening there as well. Quite similar to the situation that Arfon's been describing in Abu Dhabi. But, you know, Bromachno, very beautiful area of the national park. It's in South Conway, in the Uwch Conway ward, and Bromachno is a community council area there. But the very, very strong community. It's where the Bible was first translated into Welsh, so you can't find a more Welsh community than Bromachno. But they're under a lot of strain from the housing situation. There's only a third of the houses left there. There's 600 people living there altogether, and only 289 houses left now. So, you know, it's no surprise that they're asking the question of what's going to happen to the next generation, and a lot of pressures and difficulties and barriers for the young people to get on the housing market. So these are some of the figures here. So out of the 446 households that are available altogether, there's 88 of them are second homes now, 61 holiday homes, and 17 empty properties. And, you know, the house prices, you can see there, have gone up in the past 25 years from 62,000 to 309,000. And, you know, it's not just an issue for Welsh communities. The national parks across the UK, the prices are, you know, upwards of 60% higher than other areas. So the situation is really acute, and they've gone past the tipping point now, and that's what that's really what the community have been saying. So, you know, really, that's why we're glad to have the opportunity today, because the housing partnership there, which consists of the community and external organisations, really one of the main priorities that they've got now is to raise awareness of the situation, because there's only so much the community can do, but they need some backup instantly, because really it's an emergency. Then there's not just obviously the housing issues, but it's like a domino effect. A lot of the sort of rural areas, you know, issues relating to access to services, youth migration, lower wages, and then all these things are compounded. There is an interesting research review into the evidence of the impact of second homes in Wales, and that rightly kind of looks at what is the actual impact of second homes separate from everything else.
which is which is an interesting thing to look at. But also, I think especially in the case that Bro Machno provides, is that you've really got to have a look at the impact together with the other issues, and realise the severity of the threat to Welsh culture. So I'm just going to ask Karen at this point if you want to say a few words, Karen. Hi. Yes, I would like to say a few words, really. I probably would be classed as a Joe Public of Penmachno. I'm quite community-based. I have 3 young boys who go to the Welsh medium school, and I've just seen an overwhelming impact, really, on the second homes that are getting bought, and it's really concerning. I run the local TRV, which is a Welsh playgroup. I've seen the numbers deteriorate over the years. I've been doing it for 13 years. We're now basing ourselves on 2 to 5 children, because the families, although they want to live in the village, they have no access to the deposits needed, how quick they have to act. We actually have investors in the village who go around posting leaflets, they knock on doors, they're on the waiting lists, they're all the local estate agents. Airbnb has now opened the door to the 1 and 2 bedroom properties, so that's the stepping stone to get on the market. They've gone. We have streets in this village now that are just empty, just Airbnbs, and we've brought this group together in the hope that we can move forward, but what I'm quickly understanding is I feel we do have the support, but being in the national park also narrows our choices. For example, I have a friend, she was inherited a barn, and Snowdonia National Park have gone there and said that it's not viable for development because one of the walls isn't structurally right. I mean, this is something that they'd obviously sort out on the build. This is a local woman in her 50s who wants to stay local to look after her elderly parent and can't afford a house here in the village. And yeah, it's going to be tough, and I think we're going to have to do lots of different things, a mix of house building, trying to get some kind of support so we can buy some housing stock. For example, me, if I wasn't here, who would be looking after my elderly parents who are very ill? You know, communities, only good things come out of communities, and I'm just seeing the community starting to really struggle. And for my children's sake, I just want to have things done. So yeah, that's the part that I'm coming in at, really. But hopefully having Mark on board and Snowdonia National Park and Cartrefi Conway, we can implement some suggestions. But it's the cost of the housing that really, really worries me, and the intensity of people wanting to invest here in our village. We're 4 miles away from Betters. I can imagine that they've been outpriced in Betters, so they're looking for alternative communities to invest in. Yeah, so I mean, I'm inspired by what I've listened to today. So yeah, let's hope that in the future we can sort something out and move forward. Thank you, Mark. Thank you, Karen. Thank you very much for that. Much appreciated. And yeah, Karen is one of the people in the community who's working extremely hard to make a difference. And so it's not all doom and gloom. There is some really amazing things happening in Bromachno, so we'll move on to that now. For some reason, my screen seems to have. Oh, there we go. So I'm going to go on to talk about what
the community dealing in Bro Machno, but I just wanted to quickly say, from the work that we're doing in the other communities, we've been doing some story studios, which looks a little bit at the past, the present, and then looks to the future, developing priorities and things like that. And it's just interesting to see the similarity, for example, in Glanfimyn, the ward around Machynlleth, and the context of what's happening, being that just one generation ago, the parents, the people that we were talking about, were the first to get a car in that area, so there was a lot more reliance on that particular local area, a lot more work available, and a lot more shops in the area as well. And Pen Machno was like that, because upwards of 50 shops there at one time, and hundreds of people being employed in the quarries there. And then it's interesting to have a look to see what that context is going to be coming into the future now. Yeah, it's interesting sort of correlations between the areas that we're working with. I've put this picture up there just to talk about the positive things that are happening. The Pen Machno shop has opened in the last couple of years, and that was due to the owner of the Londis in Coed wanted to give something back to the community, and he opened a shop in Pen Machno, as it was kind of raised a lot that was wanted. So that has been amazing, and there is really lots of strong groups there within the villages, and there's a new group which Karen is part of, Mae'r Pen Machno, and they've gone through the sort of Herculean task of putting an application to the National Lottery sort of Rural Futures Fund, and managed to secure 140,000 for that to refurbish the village hall. So that work has started now. It's very exciting to see that happen, and that will be the community hub where the community can come together to talk about answers to things and how to keep working together, and also providing lots of activities and things, reducing social isolation. But there's one thing just to highlight in terms of the community actions. I'm sure Karen will testify, it's a lot of work to do, and then to expect the community to also solve the housing situation. It's not possible for the community to do everything. It's a bit like a canoe with a hole in it. You've got to fill the hole, the hole has to be filled in first before everyone is trying to bail it out. And that's where, coming into this part where there's the housing partnership has come together, which I'll talk about in a minute, really does want to focus on the changes that need to happen to the planning legislation. Yesterday, these things need to be put into place so that the community's got a chance. So the community, through sort of lots of engagement and everything, come up with priorities. And in terms of the housing priorities, I've put some of them up there, about the need to address the high number of empty second holiday homes, support for families and young people, and there's nowhere available for rent now for locals at the moment either, and then just exploring this opportunity for the community purchase of houses. And the rural housing enabler got involved, and with their support they did a housing needs survey, which then really helped to give some data about who wanted what kind of house, and that was really important. And they were also instrumental in setting up a housing partnership with the National Park, County Council, and Group Cynnydd, and that housing partnership has been meeting regularly. That's been really useful to get some insight into the planning legislation, and also the thing with the National Park is that they don't come out with all the policies. A lot of them are national. And they can see sometimes they don't work, so having the community voice is also important for them to be able to ask for change as well, and so that has been excellent. And as I was saying,
Welsh cooperatives been heavily involved as well, and that's been extremely useful. So these are the priorities. I'm not too sure how much time I've got left now, but I won't go into all of these, but you can see them on the screen. They are still exploring the ability to develop some community housing, and we'll see how that goes. But the campaign for changes to legislation is what the focus is on at the moment, due to capacity issues, and those are really looking for changes to how holiday homes are registered, the planning permission that's required for using, for change of use is what we're looking for, the taxation changes, and some stop break solutions to stop people buying any more second homes because of the acuteness of the situation. And the types of homes as well, with Airbnb, for example, it's useful for them to have 1 and 2 bedrooms, but that's also useful for the community, for families and young people. So those aren't available now. So that's what's needed. There's a different range of type of houses are needed, and so that's why it's important to keep those kind of houses in circulation for the community. And then if the community do decide to purchase the homes, but then they can rent to the community, then some funding, grants or support like that would obviously be really useful. So that's the story of Bro Machno. It's an amazing community, and I'm sure they're going to be extremely successful, but they definitely do need some support. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Mark. Cnwysfor iawn o ran y gwaith sydd yn cael ei cymryd lled lan fyna, wrth gwrs. A fi'n gwybod o brofiad i chi fel tîm 7Y yn gweithio'n galed, fel o'n i'n gweud, mae gwaith sy'n mynd mlaen yn ardal Cei Newydd ar hyn o bryd. Digwyddiad pen wythnos nesaf, digwydd fod, be mae nhw'n ail agor yr neuadd y bentre. So sydd yn mynd i digwydd yna, Bydda i na digwydd fod, mae chi'n gwybod fel o'n i'n gweud, mae yna sawl her o ran tai mewn ardaloedd wedi fel yna i gael. Yn wedi y prysau tai, ni gyd yn gwybod yr un stori yw i bob man ar hyd yr arfordir. Dyna fo, ie. Ac wrth gwrs, mae'n dod i diwedd hanner tymor wrth nesa. Mae beth i fod yr un mas bydd yn troi gole bant, bydden nhw gyd yn mynd adre, wedi cael ei gwylio a bydd tai yn sefyll yn wag na. So, wrth gwrs, mae sy'n i edrych ar bwy ar yr ymwneudolaeth tir o lle cymunedol sydd ar gael, neu sefleoedd. Ond hefyd fi'n credu bod i sydw dros y stigma o beth mae pobl yn meddwl am tai cymdeithasol, achos yn aml mae pobl yn gweud i chi'n mewn y tai, y pobl mewn i'r tai fel la. Ond beth sy'n digwydd, wrth gwrs, mae pobl lleol yn rhoi enwau lawr am y cofrestr, so sy'n mynd hynny helpu hefyd. So, mae sy'n i sicrhau bod pobl lleol yn deall y system a'r polisi, a hefyd polisi gosod lleol, sicrhau mae pobl lleol sy'n cael y cyfle gyntaf hefyd. Reit, os mae unrhyw sylwadu neu cwestiynau? Oes gai? Cwestiwn, dwi'n siŵr gofio ymlaen Griffith Williams, os gai. Na ni, iawn. Dim ots gen i ysdi, sef yn dweud joc. Na, fo'n oce. Dweud be o'n eisiau dweud, ond yn ymwneud. Byddai'n siŵr. Diolch fawr am y cyflwyniad diddorol yna. O'n i, yn y dechrau un, mi wnaethoch chi sôn am waith ymchwil, dwi'n meddwl, gyn, a ddim yn cofio pwy. Faint o, mae chi o gen i ddordeb blo, faint o fatha mateg os rhywbeth o na yn dod allan yn y gwaith ymchwil, achos mae rhywun yn meddwl efo'r Covid mae sy'n newid fod, gymaint o fatha mateg sy'n mynd i ddeud be mae pobl fod i wneud, neu bych chi twtiad ar ei gilydd, bych chi bod yn agos at ei gilydd hyn y llall. Da ni cael problem yn cynllunio Gwynedd, os a Griff yn mynd i dweud mwy amdano hwnna fi. Chi faint o dau ha sydd yn iach i gael mewn cymuned. Bych chi ac yn y blaen, rhyw sylw fel as gen i, a dwi'n bod sa rhywun yn y gynulleidfa yn medru meddwl fwy mathemategol na fi am os a waith ymchwil o hyn i gael o'r rhywbeth. Dyna gen i.
Diolch, Aled. Rwy'n fi gofyn y cwestiwn i'r National Park. Please. Be di tipping point o percentage o tai gwag sydd, yn neud y cymuned ddim cynaliadwy ddim mwy. A really, roedd nhw'n dweud, well, dros 10%, rhywbeth fel yna. Really, os ydi o 400 o tai, unrhyw tai sy'n maen nhw'n colli, mae'n mynd i roi sort of yr impact ar y cymuned yndi. So really, os, 10% roedd nhw'n dweud anyway. Dwi ddim yn gwybod os na kind of official percentage ta be. Ond, os ydych chi'n edrych yn bromach nhw, rwan mae o, dros 35%. So, dyna di'r y math yna, mae nhw'n delio efo. Diolch yn fawr. Gai ddod i fewn o fan'na? Ie, Griffith. Ia, dim hwn oedd y cwestiwn eisiau gofyn, ond mi ddoth y ffigwr 10% o gwaith ymchwil trwyadol gath i wneud yn ardal y llynnoedd. Ond beth sydd yn digalon ydy bod Cyngor Gwynedd yn lle diweddar yma wedi codi'r trothwyon yn ganol pandemig diffyg cartrefi o 10% i 15% heb gwaith ymchwil na sail ynddo. A mae hynna warthus o beth. Ond mynd yn ôl o'n i eisiau, y cwestiwn o gynna i dan sylw mynd a heb oedd i ymatab i un o'r siaradwyr o gynnych chi fanna yn dweud, da ni'n haws edrych i'r llywodraeth a'r llywodraeth lleol am gymorth rhaid ni wneud o'n hynna'n. Wel, fydda ni'n wneud o'n hynna'n fedran, ond da ni angen cymorth ar rhai adegau ac yn ganol pandemig a Brexit a'r holl drafferthion sydd ynghlwm â hynny. Mae yna le ni fod yn cael arweiniad a gofyn am arweiniad clir a chadam gan y llywodraeth yn ganolog, achos mae gen nhw'r hawl i newid bethau yn ganol amgylchiadau fel yma. A mae gofyn iddyn nhw newid y ddeddf cynllunio, mae rhaid i ni cael newid yn y ddeddf cynllunio yma Act 3, fel bod a diffiniad clir a ffendant ynglyn â beth i TH, a wedyn bod ni'n gallu gosod trothwyon, fel da ni newydd sôn amdano fo, fel wbeth dros 10% na chwch i ddim mwy ohonyn nhw. Mae da ni dod ar treth trafodi tir mae fewn iddo fo hefyd, a datganoli hwnnw i'r ardaloedd, fel bod ni'n gallu codi yn uwch ar unrhyw drosglwyddiant o ddianne i DH, fel bod o ddim yn viable iddyn nhw'n neud o'n dweud, ti'n gwybod? Mae rhaid i ni defnyddio y system drethu yma, ond yn benodol mae rhaid i llywodraeth peidio dilyn-dalian rhagor a newid y ddeddf cynllunio yma. Diolch, Griffith. Ie. Na, cytuno sy'n gwrs rwy'n lwf yna i gael. Na, fi'n credu bod ti wedi ateb y cwestiwn dyna mewn ffordd yna, Griffith, wyt ti, bod mae rhaid bod cymorth ar gael, wrth gwrs mae rhaid ni gael rhyw fath o arweiniad a sicrhau bod pwerau yn hunain dani hefyd i creu beth i ni angen, ond mae isio'r gefnogaeth na, wrth gwrs. Ie, so ni jyst yn cael dod i fewn o'n un pwynt arall nes i anghofio ychwanegu fan'na, lle mae yna llif arian mawr yn mynd i'r cymdeithasau tai anferthol yma fel Adra a fel tai Gogledd Cymru. Wsti, maen nhw'n cael grantiau anferthol gan y llywodraeth i godi stada mawr o tai. Wel, dwi'n cofio tai yr Yryn cychwyn, a mi oedd yr ethos yna'n debyg iawn i beth da ni'n drafod y fama heddiw yma, sef tai ar gyfer y gymuned. A be oedd nhw'n wneud, oedd prynu tai allan o stoc tai, beth sa ti'n gallu wneud yn Pen Machno ac yn Nefyn, ac yn cael grant wedyn i bobl i'n adnewyddu nhw a wneud nhw'n ffit i ddew yn nhw. Llawer gwell, credwn ni, na adeiladu stada mawr ar gyrion i'n pentrefi ni, fel bod y pentrefi ni'n mynd yn 2 i gyd, a bod y Cymru'n byw mewn getos ar y gyrion. Mae'n ffordd o mwrdro cymuned ynddo. Simon? Ie, Keith, so dwi'n siŵr os di'r cwestiwn i Mark fanna, ta i Arfon, os
y ddau yn wedi bod yn sôn am wneud rhyw fath o arolwg, baseline studies a beth sy'n o tai ag ati. O'n i jyst meddwl fyna yn pen machno, ydych chi'n dweud bod yna 88 holiday home, 61 self-catering, 17 empty houses. Faint o hein sydd yn dwylo pobl lleol? Dwi'n gwybod bod o ddim yn peth poblogaidd i bod yn sôn amdano mewn ardal ffarmio neu gwledig, ond mae yna wedi bod problem o ffermydd mawr, prynu ffermydd eraill, a wedyn neud tai i fyny i gosod nhw. Jyst meddwl ni, da chi di sbio mewn iddo ymhellach na jyst gweld bod nhw'n holiday homes neu self-catering, i weld yn lle yn union mae perchnogaeth y pethau yma. A hefyd, mae'n anecdotal, dwi'n gwybod dde, ond mae yna fatha churning o Airbnbs y dyddiau yma. Mae yna fatha ail lefel o tai sydd yn cael ei greu yma, sydd yn cael ei werthu ymlaen fatha busnes Airbnb. A dwi'n gweld hynny yn rhyw problem hefyd. Sorry, dwi'n gwybod faint o cwestiynau ynglwm yn ganol hynny. Yeah, no, that's okay. I think maybe Karen could give some input on this one as she lives there. We haven't gone around and asked everyone, you know, specifically where they're from and calculated how many are in local ownership. But what is happening is that people are, for example, last year, a lady from France bought 3 houses without visiting Bromachno over the phone. That's what's happening now. It's not the problem of local ownership, doesn't seem to be what's pushing it. And a lot of the people who are owning the Airbnbs, which you can see from the hosts, they don't live there, they're not from there. So, you know, the community of Bromachno don't have a problem with people coming to live in Bromachno. And Cymraeg, you know, is a good example of that, where there's a really strong community of people who have come, visited Bromachno and have been there for holidays and then wanted to live there as a retirement. But what is happening is because of the market, and as Karen was saying, prospectively going around and saying, "Can I buy your house, please?" is what's pushing the problem over now. Did you want to say anything, Karen, at all? Hi. Yeah, from what I can gather, there are a few farmers who do have properties in the village, but to be fair on them, they're renting to local people at affordable pricing. So no, they're not an issue. Issues are, for example, we've had one man from Germany who was told to, he works in Dubai, was told to invest £1 million in Pamachno, which he's been doing quite a lot of. He tends to then rent them out Airbnb, and after a couple of years, he'll put them on the market and increase the price, you know, adds another 30, 40,000 on. So that's what we're hitting. I mean, another example is a 2.5-bedroom cottage in our village has just been sold for 220,000, and that was only bought for 120,000 3 years ago. So it's the steepness of the pricing that's going up, that's the killer for us, I think. And it is due to demand for rental investments. And that's what I see it as. So, thank you. Diolch, Karen. Griffith, mae'n law di dal lan. Dwi'n siŵr y sylw arall ydi? Dwi di trio tynnu, dwi'n methu tynnu o dwi'n leid. Iawn, na di, yn iawn. Diolch. Cesi? Diolch, Keith. I'm going to be question to Karen, or Karen, I've got a question for you and for anybody else really that wants to chip in. But we've talked a lot about sort of the capacity of communities to be able to do these things for themselves and to take control over their situations. And I was just wondering, what are the sort of top 3 things that you would need as a community to help you move your plans forward? And just for anybody else in the room that works with communities or is part of a community looking to do something, you know, what support do you need to be able to move your plans forward?
all the support we can get. We are just everyday people. You know, we have no experience in this field. And I know Co-op Wales, I've been on some of your webinars and they've been so inspiring. It's mainly support. It's such a minefield, isn't it? It's quite nerve-wracking. And the parent of 3 young children, time, more time would be lovely as well. And third, financing, because I would love to be able, as a community, to get these properties and keep and retain some of the housing stock before it's too late. You know, even when we started this journey 2 or 3 years ago, we were concerned then, but gosh, you know, because of COVID and Zooming and everything, it's gone ridiculous. Houses are on this market in Pymachno for less than a day. So it's just having that financial support and experience that we can act fast to retain, or even to speak to the Snowdonia National Park would be good, because we might have to think out of the box and start developing what were barns or other structures, and how, you know, easy that would be as a community to develop for local people. So yeah, sorry. Diolch Karen. Beth o hwnna wedi ateb y gwestiwn. Achos fi'n gwybod rhwng cefnogaeth canolfan cydweithredol Cymru yn Wales Co-op, ac wrth gwrs gyda lyswydau gwledig. Mae rhwydwaith yn ei gael ar draws Cymru. Sy'n atebion i gyd yn ni, ond ni yna i helpu'n cymunedau i gael gweld os yw ffordd o ddatrys yr heriau yna, wrth gwrs. Ie, mae sawl sylw wedi cael ei gweud, wrth gwrs, hefyd o ran tau'n cael ei gwerthu bant, y rai tyddynod bach o fewn ystadau mawr ffermio ac yn y blaen wedi cael ei gwerthu bant ac yn cael ei droi mewn i tai gwyliau neu Airbnb. Money laundering, mae hwnna'n ongl hollol fanol sy'n credu bod ni'n mynd lawr y tywydd na nawr fan hyn. Ond ie, sylwadau da iawn yna. Fi'n mynd siŵr ces i aws ffordd bod ni'n gallu'r, bod Marc yn gallu'r rhannu'r cyflwyniad. Ydy hynna'n bosib, Marc, o ran yr cyflwyniad PowerPoint fyna, pwynt pwer, bod ni'n... Ie, wrth gwrs, ie. Gret, diolch fod gwybodaeth fyna i gael. Ie, Cymunedau os... Mae'n llaw i fyny, do. Sorry, Simon? Mae arfon efo i llaw i fyny. O, sori, diolch yn fawr i ti. Diolch i ti, Gys, diolch Simon. Yn dilyn o be oedd gen Karen i ddeud yma yna, yn amlwg, mae eisiau, hynny di, awdurdodau cynllunio ystyried lle mae yna broblemau mewn rhai cymunedau felly, ac yn ystyried oes na fodd i ychwanegu tiroedd i fedru cynnig cyfleon i bobl leol yn benodol felly, yn amlwg, mae'r safleoedd datblygu mewn rhai cymunedau yn mor gyfyngedig erbyn hyn, achos pan mae rhan fwyaf o'r cynlluniau datblygu lleol wedi hystyried ar sail gwybodaeth ar y pryd. Erbyn hyn, mae'r wybodaeth yna wedi dyddio a dydw ddim yn ymateb i'r angen mawr sy'n am dai bellach mewn cymunedau. Un posibiliadau ydy hynny, wrth gwrs, ond mae eisiau meddwl hefyd tu allan i'r bocs. Ni wedi bod yn sôn am tai gwag yn cynnwys tai a capeli eglwysi a tiroedd sydd yn perthyn i'r capeli eglwysi, ac hefyd yn anffodus mewn rhai achosion ysgolion hefyd, ynde. Wedyn mae rhaid i ni feddwl chydig bach tu allan i'r bocs arferol beth sy'n bosib a sut feder awdurdod cynllunio ddylanwadu ar helpu bobl yn y cymunedau dyn ni'n ystyried sydd yn cael ei effeithio mwyaf. Dwi'n siŵr bod gen Griff a Galed ac Adrian wrach os ti eisiau dod i fewn, Adrian, rhyw sylw ar yr holl sylw sydd yn ymwneud â safleoedd a cynllunio ag ati. Sy'n ni'n mynd i dod i fewn yn fyr y fanna, jyst a dod i fanna, tan mae'n ffres yn y meddwl i lle. Ysdi, da ni sôn am yma bod angen i'r adran gynllunio cymeryd ystyriaeth o'r crisis da ni yno fo. Ond y peth ydy, mae'r biwrocratiaeth sydd yn ylwm a un ei newid anhygoel yna, fatha, maen nhw'n monitro'r cynllun datblygu lleol yn flynyddol,
a mae yna 65 dangosyddion o dangosyddion lle. Wel, yn ystod 2019 i 2020, ddaru un o'r 65 dangosyddion yna dangos bod angen newid y polisi. A bob 4 mlynedd o wneud hyn, o fonitro, yna mae'n bosib os di dangosyddion yn deud, mae'n bosib newid y cynllun. Wel, ysdi, mae hynny wedyn yn cymryd 3 blynedd a hanner yndi, mae'r proses ymgynghori'n cymryd 3 blynedd a hanner ychwanegol. Felly, mae'n dibynnol ar y dangosyddion, a wedyn 3 blynedd a hanner wedyn o ymgynghori, a fel rheol, da ni gyd yn gwybod, mae'r pwyslais fel arfer ar ochr y datblygwyr a dim ar ochr y bobl ynddo. Felly mae angen, sy'n ni'n dweud, i'r Llywodraeth yng Nghymru deffro a wneud rhywbeth amdan y sefyllfa yn lle dili dalian ynddo. Mae'r grym gennyn nhw i wneud rhywbeth am frys, a dwi'n yn debyg, dwi'n yn ymddangos beth bynnag i mi, bod nhw'n sylweddoli, neu eisiau sylweddoli, beth di maint o broblem da ni'n gwynebu yn ein cymunedau arfordirol ac yng nghefn gwlad yn gyffredinol. Diolch Griffith, ie. Na, pwynt i ddigon teg yna. Aled, ys di sydd yn mewn? Dim ond ategu be mae Griffith yn dweud a Arfon yn gwybod lle swn i'n sefyll. Mae yna broblem yng nghefn gwlad. Neu wedi, mae llefydd fatha Llangybi, Pencanewydd, dwi'n disgwyl chi nabod y llefydd yna, ond maen nhw'n wledig, a does am hawliau, does am tiroedd i godi 2-3 o 2 yna. So ni mond mynd yn ôl i be o'n i sôn amdano gyna, mae'r cymunedau yna'r pentrefi yna'n marw ar gawnt, pethau bach fel a mae ffigurau bach fel ond mae yn Ngwynedd, mae dros 100% o ddynodiad tir Gwynedd yn ardal Bangor. Wedyn, sgwrs ni'n gobaith yn gefn gwlad a fan o, mae'r cymunedau Cymraeg yn dal i ffynnu i raddau de. Diolch. Diolch Aled. Sawl sylw digon teg wrth gwrs yn y chat hefyd o ran yr Parc Cenedlaethol, cael ei dal o 10,000 ar 20, rhyw ffordd o grantiau ac yn y blaen i roi cymorth fyna. Elfed Wyn, yr heriau mae fe'n cael o'r rhan i brynu tŷ gyda'i partner yn Trosynnydd yna. Mae'n heriol bob man, yr bobl yn siarad yn dyddiol. Oedd i wedi mynd, sy'n dechrau'r swydd yn siarad yn misol, fasen y rhywun yn byti heriau tai, wedyn yn ysnosol yn nawr, mae rhywun bob bydd. Chymod yn aml, mae landlord yn rhoi notice to quit i'r tenant, achos bod nhw'n gallu gwneud fwy ar Airbnb ac yn y blaen. Mae'n jyst yn mynd yn mwy heriol o hyd wrth gwrs. Ga'i jyst tynnu sylw bach at gynllun o'r enw cynllun hunan adeiladu Cymru, Keith, ysbryd gyda. Mae Casey a finne a'r Banc Datblygu Cymru wedi bod yn trafod posibiliadau a Alan Shepherd hefyd wedi bod yn siarad efo'r posibiliadau o ddefnyddio'r cynllun hunan adeiladu Cymru ar gyfer cynlluniau cymunedol cydweithredol felly. Ac dwi'n meddwl bod hwnna'n gynllun gall weithio mewn rhai ardaloedd lle mae yna grŵp o bobl sydd yn gallu cael morgais i ddod at ei gilydd i ffurfio cynllun cydweithredol a prynu plotiau ag ati ar safle, petai'n ar safle ar gael wrth gwrs. Felly, mae'r arian yna ar gael i unrhyw un sydd eisiau cael codi tŷ hun, lle bod yn codi tŷ hefo unrhyw ddatblygwr yn amlwg hefyd, neu godi tŷ hun hefo'r sgiliau posib i wneud hynny. Ond mae'r cynllun yn adeiladu Cymru yn cynnig benthyciad fatha pontio rhwng rhoi deposit i lawr a pan mae rhywun byw yn ei gartre hun, talu rhent neu morges arall, bod nhw'n gallu cael tŷ chydig bach yn wahanol, yn fwy neu'n lai neu beth bynnag ar y diwedd ond gorfod cael morges i dalu'r benthyciad yna nôl. Dwi'n meddwl bod y cynllun yna'n gallu gweithio mewn rhai ardaloedd a rhai sefyllfaoedd ac dwi'n meddwl bod hwnna'n un ffordd beth bynnag o sicrhau bod pobl yn gallu aros mewn cymunedau o petai na dir neu hyd yn oed tai gwag sy'n gallu ddefnyddio wedyn ymlaen i fedru cael i'w defnyddio i bwrpasau cydweithredol.
Gai ddod i fewn yna, os efo un sylw reit bwysig yn dilyn hynna. Dwi'n credu'n gryf bod hynna'n adeiladu Cymru yn sgim ffantastig ar gyfer cadw tai yn fforddiadwy, achos ti'n torri'r middleman allan mewn ffordd, sef y datblygwr ei hun. Ond mae rhaid ni edrach arno fo yn ei gyd-destun bod rhan mwyaf o'r tiroedd sydd i fewn yn unrhyw gynllun datblygu lleol hefo amodau 106 ynglwm ar darn ohono fo ynde. A ddys i mewn trafodaethau efo Llywodraeth Cymru parthed hyn, achos dwi'n meddwl bod yn amfoesol mewn gwirionadd os ti'n datblygu lle mae yna canran o'r tai fod yn 106. Ond y broblem efo ariannu y tai 106 na, ar un llaw illa sa'r Llywodraeth yn ariannu y lleill i gyd, ond y tai oedd ar gyfer y bobl clota mewn gwirionadd mewn Cymraeg, oedden nhw'n yn gallu cael cymorth gan Llywodraeth Cymru i wneud hynny, oherwydd yr ymrwymiad 106 yma, oedden nhw'n deud bod nhw'n mynd i ddatrys o, ond welis i'n datrysiad hyd heddiw, a dwi wedi gofyn iddyn nhw ddatrys o rwan ers blwyddyn a hanner. Wrach na, jyst i ateb dy gwestiwn di, Griffith, ydy, bosib mae rhaid i'r cyngor sir sydd yn gyfrifol am dai a hefyd y cymdeithasau tai gam i fewn i wneud y tai hynny wrach, ond di pawb ddim isio hynny ddigwydd o bosib mewn rhai achosion. Mae rhaid meddwl tu allan i'r bocs fel ti'n deud hefyd a datrysiad ar lefel dipyn uwch na'r sirol wrach. Diolch. Diolch yn fawr Arfon. A wrth gwrs mae Arfon yn gwneud dipyn o waith gyda hynna'n adeiladu'r Cymru, felly mae'n gyfle i rwy'n i gysylltu â ti Arfon, ydy hynny digon teg? Croeso, ie, mae'r croeso i rwy'n gysylltu os dyn nhw eisiau cael sgwrs bellach am hyn yn adeiladu Cymru. Ewch i wefan hyn yn adeiladu Cymru, South Build Wales, a mae'n fydd rhan fwy o'r wybodaeth yn fanno felly. Ie, gret. Diolch yn fawr. Reit, os na mae yna ddim un cwestiwn arall, neu unrhyw sylw arall. A fi'n gwybod o'r teg i Griff, mae law lan trwy'r amser. Mae'n neis gweld na. A siwr y flaich yn stiff nawr, Griff. Ond na, diolch yn fawr iawn am yr holl sylwadau a'r holl cwestiynau sydd wedi cael ei rhoi yn blaenau ni prynawn yma. Mae'n diddorol iawn o'r rhan beth yw cyflwyniadau Arfon, Siôn a Marc, yr gwanheithiau sydd rhwng bob cyflwyniad, ond wrth gwrs trawstoriad yn digwydd ar hyd popeth, wrth gwrs, o ran yn cymunedau a eisiau sicrhau bod yn cymunedau yn tyfu'n grymach ac hefyd o ran yn ddiwylliannol ein iaith ac yn cyfreicdod yn enwedig yn yr ardaloedd sydd yn barod yn siarad Cymraeg yn gryf, ble mae yna bodensial bod ni'n gweld dirywiad hynny hefyd. Felly i Arfon, Siôn a Marc, diolch yn fawr iawn i chi am eich cyflwyniadau i gyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd sydd wedi cymeryd rhan a wedi gwylio yr cyflwyniadau. Diolchgar iawn bod chi wedi sicrhau bod chi'n rhoi eich enw ymlaen a hefyd diolch yn fawr i Wales Co-op a Casey a'r tîm mwyn sicrhau bod ni gyd yn gallu gweld y cyflwyniadau hyn a bod yr wythnos yma nhw wedi rhoi ymlaen yn dangos y pwysigrwydd o tai cymunedol hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi a fi'n siŵr bydd Casey a tîm mewn cysylltiad yn fuan ar ôl hyn. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd a hwyl fawr. Diolch yn fawr. Diolch i chi, Keith. Diolch.